Снизу, снизу, снизу. Got a small dick like a toothpick, but I beat niggers with my diamond pick. Так, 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 так. Опа. Так, вторую Опа. Так. Опа. Такая Оп, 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 оп. Всем привет. Ахсынньы 30 күнэ декабрь. Ашааһыйда 12 час примерно. Аны влог, влог уһугаарыгным. Ыраатта влог уһугбана. Даже хаддеры кыбыстаалым что ли, а вы Ана кыбыстыбатым, просто ыалдьаабыт. Неудачно ыалдьаалым. Блин, что рассказать-то вам, ё-моё. Давно он видео уһугбанаам, конечно. Вообще непривычно была уже. Бүгүн үөрүүлээх оннулаахпын, дойдулуубун бүгүн наконец-то дойдулуубун. Ким билбэт, мин Питергэ баарбын. Общага олоробун, кто не знает, бу мин общагам. Хата ким да суох. Хата ким да суох, бары дьиэлээбиттэр. Аны оҕону олорор эмиэ наһаа Аны бу сессиябын хаптым. Онно үөрэ-көтө, блин, дойдулуубун, наконец-то. Алта чааска самолет Санкт-Петербург, Якутск, 31-го сарсыарда уже дойдубар баар буолуом. А так жестко үөрэбин дойдулуун диэн. Ну, конечно, кыратык ыалдьаабытым акаарва. Бээ, елка. Бээ, бээ, елка. Вообще. Йок. Ну, бэҕэһээҥҥиттэн ыалдьыбатым, позавчера ыалдьыбыт. Бэҕэһээ просто Дьулусханныын күлүдээппит, блин, ставка буолбатым. Эмиэ вообще туох да көстүбэт. Аны абааһыга киинэ көрдүм. Бүттэ Ага. Вот. Хочу вам рассказать те. Он үөрөбүн аа, дьиэлиибин диэн. Туох да үчүгэй баар. А так Дьокуускайга маннык новости какие, короче, или бастакы блок баар дии, первый блок. Ким миин билбэт дьоннор баар буолуохтарына первый блокка уолаттар баар этилэр дии. Ол уолаттартан Дьокуускайга киһим да суох аны. Дьулусхаан Питергэ хаалар. Алик, Леха Китайга бааллар. Паша уга уол армиялаабыт. Вот так вот. Аны Дьокуускайга аны Дьокуускайга новый новые лица булуоху пача булуоху хагарга. Киһи элбэх, киһи элбэх эмбиэр. Ол иһин чэ ничего страшного диибин. А так Павлик армияҕа Это что такое? Это что такое? Вообще уо курьер бытта. Уолаттар, не серчайте, мин армиялаатым, ону бары шок, ону бүтэ уолбут. А так кутталлаах, конечно. Ну, хайыахпытый, куттаа-куттаа олоруохпут да. Вот. Аны билин хомуна кырадык, билин хомуна сылдьабын. Уонна туох туох диэний да хомуйуохтаахын короче. Акаарбааны видео хомуйабын билэбин ана. Буолла. Хопа. Бу. Маннык. Чэ, дальше, дальше уһугун иһиэм бу. Наһаа покалаһыммыҥҥытый иидиин да. Опа. Икки чаас буолла NJP-да. Бэлэм, уже бэлэмнэнним, хомуйдум, уйдум, билиэбин, общагабын. Оны блин, потихо тахабын бу. Оны туу ыйытарбын умнаа сөппүн дии. Туох этэй личный вопрос Авиҥҥа, а так өссө да көрөр буоллаххына, көрөр буоллахха привет, а так NJP-да. Перка диэн туя так, живой перка диэн. Вообще толкуйдуу сатаан бэйэ вообще толкуйдаабатахпыт. Аны перка диэн аны туох быһыылаах диэн санаабыппыт. Прическа диэн быһыылаах диэн санаабыппыт. А так перка диэн. Хуруйан эрэ тугуй перка диэн. Вот. Чэ бу оннук. Бу, бу барда, бу. Кэллэ, бу кэллэ. Дойдулаан эрэр, дойдулаан эрэр, бу. Бу барда, бу. Бу Питерга маннык тымныы буотах. Просто бу туох дойдубар барабын диэн хымайынан хайаатым. Танна түстүм. Блин, мусор, мусор тоҕом. Онно бардым, онно бардым. Дойдулаатым. Мин дойдулаатым. Жестко санныыбыппын туох эбит ээ, анна. Ардах бээ түһээ турар эбит таһырдьа. Не халтырыйан ылабын бу. Достойно. Оннук да. Бу туох общагам бу тура. Бу желтая. Бу аны турник ийэ. Бу. Бу. Бу барда. Бу кэллэ. Бу дьиэ. Улица наличная дьэ. Бу. Бу барда. Так. Өссө туох диэххэ эбит дэһиэхэ. Так диирим өссө суох да. Туох жестко үөрэн ааһдыбын. Ыадьыбыны мин вообще чувствуйдаммат на дойду. Дойдубун жестко аҕынным. Уже хааман иһэн, дойдубар хааман иһэн бу. Последние шаги. Оннук. Улица наличная. Оннук. Ардах тардах. Ардах тардах. Ардах үчүгэй, ардах үчүгэй. Только декабрьга барах, конечно. Додо кэллим. Додо, блин, аһаан баран барыам. Онно өссө, блин, дьүү кэлиэхтээх. Миин атаара, индейпаада. Ында. Вот. Ана туох угуок аата үөрүүлээх угуок диэн диэн буолар. Акаары курдук үөрэ-үөрэ сылдьабыммыт. Тахайыахпыный? Үөрөбүн эрэ уга. Вот, всем приятного аппетита, аһыы олорор буоллаххытына, мин эмиэ билин аһыыбын. Он и минус ставит этот. Буарда, буарда. Буарда. Во. Во. Во, о, көр, көр, көр. Буарда. Во. Во, claro. Санаа сатаммат суолугар самныма, баар эрэ буоллун, ыллыыр ырыабыт уостубат буола. Мин олохпун көрөбүн атын киһи хараҕынан быстах ардаҕынан сүтүөм самыыр аастаҕына Мин чугас дьонум олоҕум суолугар суолтата суохтар арай туймаардар эн уһун суһуохтарын ол аата туохпун биэрэн туран уҥуор туругун далаһам алыһын намыһаан эрэр быыһаан Мин эмиэ баҕарабын ардаҕы кытары уостуохпун Миигин көрдөмөн мин ханна да суохпун Күүспүн уохпун олохпун тохтоппот туһугар бараатым Ол кэннэ сатар эрэ аатырдын мин атым Ханнаный мин көстүбэт кистэммит дьолум чопчу ыйан биэрин Ол кэннэ сиэрин онуоха диэри сирийэн ыйан кулу Мин дойдубун көмөлөс миэхэ барсыы эн далаһа устун Уҥуор атын кытылга манна куттал баттал олох кылгас сымыйа ал алгыс атын таптал барыта таах себе антах арыый да атын сатаан санаабаппын олох ордук хартыынатын турдун маннык барыта кытылтан биир кытылга олох кылгас оннооҕор 17 сылга барытынан кубулуттун Миигиттэн кэлэйэн тэйэн эрэллэр Охтуом суоҕа, санаам сатаммат суолугар самныам суоҕа Миигин сөп суолбуттан өлүү тохтотуоҕа Бар эрэ буолун ыллыыр ырыам уостубат уоҕа Миигиттэн кэлэйэн тэйэн эрэллэр Охтуом суоҕа, санаам сатаммат суолугар самныам суоҕа Миигин сөп суолбуттан өлүү тохтотуоҕа Бар эрэ буолун ыллыыр ырыам уостубат уоҕа Дойдубар, дойдубар астына. Ата үчүгэй. Ытаары гынным. Липкин директор Bir костюм. Что Целует. Утара уолу көрбөтөн ырааппыт буолла 51-й. Ынырык а? да? Адрес Уокка туруу. Дьэ. Бу дойдубар кэлэн турабын. Минус төрдө. Бэт да бэт. Хап-хабаас. Далаһа устун далаһа буор бара турар. Кока-кола даайа. Көрдүгүт. Көрдүгүт Чүүсэ. Выде, выде. Нах курдук да? Хавгаах типа. А, да? Учё, тымныы так. О, жестко тымныы эбит Оҕолор петарда дьолго бачча тымныы. Эре. Выйди, вы. Үсмэ. Бригадир, да, бригадир. Да. Үсмэ хакы кола тача. Хо. Хайыды да. Миллионы людей душой и сердцем Арестовали все там в Штатах. Который Ну, товар. американский банк Это Центробанк этот дебильный нахуй. Көстөбүн да? Көстө, көстө. О, дьиҥнээх курдук типа. Здравствуйте! Желаю всем удачи в этом году. Я Энтони Шак. Желаю удачи. Счастья вам, здоровья и благополучия. С новым 2023 годом! Ура!